Eh, sawadikap. Apa hai? Hai, sarangeo. Nah, awak lah di Padang. Up. Awak lah di Padang kini. Ah, mangarati bahaso Minang lah yo. Ah, patuah kapak. Ah, namo dipakai ndak namo di Thailand lai doh. Ah, namo di kampuang nah dipakai kini lai. Ah, chicken. Namo chicken kini. Iyo leh. Patuah jo apak. Yo. Agiah makan. Ah, jaleh. Urang ka turnamen limo putuih. Hadiah gadang. Honda lah bajua lah abih. Jo, salang Honda, Jo. Iko ndak buliah siang ari doh. Jan siang ari Honda. Tabik matoari Honda. Honda ka Honda jo. Antah paralu jo ah. Honda lah jua, ndak ado Honda lah doh. Balian ka ayam gua. Balian ka ayam gua. Ayam gua apo lo? Iko ka iko balian Honda ko. Bapempes barang jo ko. Damam gua ini ko. Langsuang di Thailand bali Honda ko, kama ko bali ayam ko kama ko, kampuang eh. Ayam buruak kuruih takah ko, bulu ndak ado ko doh, bagi lo pempes ah. Eh. Thailand lo bali ko. Ayam pamanang di Thailand ko mo. Vietnam, Amerika, Inggris, Itali, Brazil. Nyo macik pamanang di sinan ko mo. Kanai ota jo bali tu mah. Ado kanai ota, kanai ota ke doh. Ayam Thailand tu gadang dah. Dak kuruih ah, badagiang dak barang ko. Iko dah sengajo bali di ayam di Thailand jauah-jauah ko untuak mangalahan musuah bebuyutan, sia sapo mo sakitu ko mo. Apa tu, Jo? Paso dandam den samo eh. Dandam baa, Jo? Iyo, masak ado madu ayam dulu, iyo carito ko lah lamo, stek eh. Lah 20 tahun yang lalu. Lamo ni, Jo. Masih simpan jo, no. Dendam den samo eh. Lain lo sakitu tu urang eh. Asiang lo urang eh. Salah kak. Iyo, ndak ayam Bangkok atau tabok dan gitu, ayam beras tabok dan ayam tu ka dipotong juo nyo sih. Ka didabiah juo ayam tu nyo. Ndak lah lewat dari muko rumah eh. Inyo sadang ma ayam Bangkok tu modeko kua. Langsuang diojok ni ayam den tu ka inyo. Ayam inyo tu ka den. Diadu langsuang. Kalah lah ayam Bangkok nyo mo. Tantu lah iyo, yo. Ayam beras diadu jo ayam Bangkok lah. Iyo, kalah deh. Ah, nyo sakitu tu asiang lah caro madu ayam. Ah, kalau badu ayam tu ndak, ah, nan pisau dia sasah modeko muko ayam tu. Ah. Takuik lah ayam nyo. Takuik lah ayam dia nyo. Dia jojok mah itu taruih. Ayam beras bisa dipotong, takuik takah kuku lah. Ah. Stres ayam nyo muah. Stres ayam deh, kalah ayam den deh. Iyo. Ah, tiap basobok, ah, nan dicemeh panjang jo. Tiap sobok, nan dikanceh panjang jo. Ma, jadi mano ka dendam den samo eh. Awak ni bakawan, tapi nyo ndak pandai manjago parasaan kawan ko doh. Tu gara-gara dendam tu, amuah bali ayam ka Thailand tu. Ah, di bali nah, dijua Honda kini ko. Di mana tu ko? Honda suak leh, nyalang. Dia bajalan ke, Den? Dia bajalan ke? Tu kalau dia manyalang, baa jo? Hah? Kalau dia manyalang Honda, dia. Tanang jo lah dia. Iko ko urang kan ado turnamen yang butuih gua. Iyo. Kabun hadiah, eh. Iyo tu, Mang. Kabun hadiah. Inyo je. Menang, iyolah. Ayam aja. Manang, ayam ciek je musuah di tiku nyo. Ado musuah nan ini kalah, ayam tu lah jaleh kito main lolos ka babak final gua. Manang, pasti manang aja gua. Nah. Nah. Ini mah carito dia. Ah, carito lain. Nah, habis carito lain, ado carito lah pai dah nyo. Ah. Ado Honda ini guru. Oh, paralu bana salang Honda dia. Honda jo lain, ado Honda, ado lah. Lah janjian jo urang dia. Pai ojek, guys. Ah, dah. Ah, mantap dia gua. Dah lah, cari tempat yang lain dulu ah. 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 Ayam buruak takah pulo. Kenapa minang? Ayam pamanang, kumo. Oh, oi, lah, pilih jo. Ah. Ah, sawadikap. Sarangeo. Eh, manga tagak karajo? Kusuak nah. Kusuak, Bos. Yo, kusuak. Ah, mantap. Ah. Urang nan cepat, Bos, kusuak. Ah. Eh, jadi pandai salamo kusuak dah sia. Ayo, udah diam jo. Hah? Udah diam jo pandai kusuak apo, eh. Awak kan pandai, cuman dia agak-agak tahu kurang, Bos. Iya. Jadi manga di ko ancak jadi muka anu di ko, muka partai kusuak di ko. Buka partai kusuak. Iya. Awak kalau mambuka tu sagan nak di urang, Bos. Awak ka pandai awak partai pendam. Kalau ka bos awak geng yo. Ayam buruak mau bali takah tu. Bulu abih lo. Bajua lo Honda untuak bali ayam tu ka Thailand. Eh, pakak jadi urang. Baa lah jo sakik. Caliak lah beko. Kecek sobok begitu ko. Dan suang-suang caliak lah. Awas lah. Awas lah sobok begitu ko, dan suang-suang ko caliak lah ko. Gus, lama lalu. Ha, aku nyoba. Ha tu. Wah, proyek. Ah, awak mancari dulu mah. Ah, siko ke, basobok juo siko, eh. Onde, bayo nak buah aja. Wah, tu, Gus. Iyo jo ah. Ha. Mari, Gus. Tadi gua, awak siap sampai jo Sapril deh. Ha. Oh, ado pitangek jo. Apo tu, Jokowi? Iko ha. Nyo lah bali ayam mangkok kini ko. Tu? Ayam mangkok di Thailand bali, eh. Dijua Honda untuak bali ayam Thailand tu. Thailand bali, eh? Iyo. Barang-barang Thailand tu, yo. Bapempes lah ayam lagi. Pempes lagi, eh? Iyo. Oh, iyo sakik yo tu, Bang. Ah, nyo ka mangalah jo, ceh. Indak tarimo doh tragedi yang 20 tahun yang silam tu, ha. Apo? 20 tahun yang lalu, yo. Nah, sabuiknyo, nyo kalah ayam dulu, ceh. Barang tele tu yo. Ado, Jo. Ha, masa ayam beras ado samo ayam mangkok tu mati lah ayam beras ni yo. Iyo lah, iyo, sabuik kan tadi. Sabuik ayam beras jadi ayam mangkok tu kalah ayam beras jadinyo. Itulah, ha, kini nyo baliak dendam, eh. Dendam apo? Ha, disabuik, takah ko. Nyo madu ayam, mangito ndak. Ayam awak bacameh jo pisau kah ko. Udah tu cek siapo tu? Yo. April. Yo. Hai. Iyo tu, Bos. Bahaya. Nado itu dah. Awak yo. Pasal namo nyo madu itu. Pernah yo, pernah nangah, Bos, menang tari madu ayam. Jadi, iyo. Model tu je, Bos. Mangko manang ayam den tu ndak, ah. Nah. Ayam tu jawara, jawara ayam den tu. Pikir. Ah, waktu tu, batulan April nyo madu ayam samo ayam beras, barang tele, nyo masa ayam beras samo ayam mangkok. Iyolah. Batulan itu masa sakin muko ayam tu mereka, yo, iyo. Mangkoan. Cuma di tele sampai nyo manjondai untuk bali ayam, yo. Yo, bapempes lah ayam lagi. Biaso nak bayi nak bapempes ni nak. Kok ayam lagi? Ah, aduh, aduh, yo. Nampak sakik jalan tu, nak. Ah, itu, yo. Dendam, dendam, dendam. Yo, dendam, eh. Nyo pulang baliak, ndak tarimo, ero, ceh. Dendam barang wisak je tu, bah. Nah, itulah. Tabuak pun ciriak ayam tu, mah. Iyo. Bocor, nak. Bocor. Nyo kan alua bali ayam di Thailand. Iyo. Ah, tapi cikan ka manci bini. Ditangga pempes ko lu yo. Inyo dapek bini. Ha. Cari bini banyak-banyak yo. Ah. Banyak ke kuliah, Goy? Lancar, alhamdulillah lah. Ah, lah setengah kan, Goy? Enam, ah. Enam. Jo, kama jo. Can. Sombong jo tari-tari. Iyo. Lamo diundang itu, Bang. Boy, Bang. Lamak kasuak, kawan. Hai, siapa, Sapril? Ya, hai. Ah, anang, kawan. Wah, dah. Suak cek dia. Kusuak, kusuak se Joko, bos wak ko jo sia. Samo aja tu. Oh, tibo mintak kusuak, bos. Baru, bos. Magiah makan indak tu. Beko karajo ko. Bela apa ni, ah? Ah, kaba itu? Jo, wah. Hai, sehat. Alhamdulillah. Wah, Bir, sehat, Bir. Oh, pin dulu deh. Ma. Sagan wak jo urang gadang umpuak ah. Duo cito duo lo. Pila, pila, pila. Ah. Wak ngawanan kawan talu deh. Ado pila tu? Santai lah baduo tu. Jalan mau nak? Ndak, santai. Iyo. Ko, biji nangguang ah. Panek lo ah. Iyo, kusuak yo. Kama, wah. Ai, lang capek. Kama lah. Yo, ado paralu. Kama. Agak lah, mari ang. Boleh lah. Duduk siko, duduk siko. Ah, mangas ko, ko. Caliak lah. Oh, caliak urang tu. Enggak, datai, datai nang nampak nang. Oh. Ado lah baru, nyo bacakak tadi tu. Iyo, iyo. Patuik lah, ko nang ajak den kami ko. Iyo. Pai mancaliak ninyo. Nyo kajuik heran den. Ado cek den tibo, Ajo Sapri tadi tu batinju tu. Damai aja inyo nak. Itulah. Baa aja tu itu. Damai aja inyo. Atau inyo dunsanak? Antahlah. Ndak, ndak. Jadi ko dunsanak cakak-cakak inyo, Gus. Ndak ado tu, Gus. Bal, beres sehat, Bel? Sehat. Mampir lah ka rumah lah, eh. Iyo, cando ado mampir ka rumah kawan mah. Cuma den samo awak sibuk jo, wah. Bisnis kadang, ah. Nak mampir ka rumah, ah. Iyo. Biaso lah kito di rumah bapo gai, makan ayam, makan kambiang. Iyo. Wah, samo ko sibuk, awak kadang proyek karajo ni, wah. Proyek. Proyek aju, oh, proyek, proyek ka proyek. Iyo. Piok lah tu baik ni, wah. Lah tu baik ni, wah. Ah, kini karajo lai. Ado mambuek jambatan lah, proyek jambatan lah. Di Subarang lah. Tu mako nak tu ni ko lah, mampir ka rumah kawan dah, talai ko batu tuluang dah. Kingking nak ko. Ah. Kumpul kito baliak. Tu lah lamo nak sasubuah. Iyo, ado taragak lo dang sasubuah dah. Nah. Tu mah kan cak ni ko. Pulang lah. Baliak. Baliak pulang lah. Iyolah, tadi jalan. Mah, gotar-gotar lah, mantap lamo nah ya. Ado bali minyak ko ndak? Bah? Ado kan bali minyak saketek? Awak kito ndak ado lah. Awak ndak tingga nomor rekening kawan lah. Hah? Tingga nomor rekening, bia transfer ko. Ado kini lagi bakepiang ni ko, proyeknyo ni ko. Iyo, tu indak ajo, Pak, dah. Tingga ajo deh lu. Nah, tingga lu lah. Yo, urang gadang ko mah bana piti receh. Ha. Ha. Ko nyo Gus, nan ka batunjuakan ka bagus tu. A namo itu? Proyek. Proyek. Proyek a namo itu? Proyek kandang itiak terbesar di Asia. Apo ni besar-besaran ciek doang, oh, terus besar lo. Namo e nyo, Gus. Namo. Nah, iyo. Ayo, ya. Ah, Bos. Ini tu tunggu li, wah. Nado, Bos. Bisa bantah. Iko, Bos, proyek terbesar di Asia. Ha. Ah, Bos. Ini sabanta ni. Niko kini ora, beko tingga proyek dulu ah. Adi apo, apo, Bos? Iyo, ado niko dah, ado sagan Sapril dang. Tadinyo lah tibo kan, nampak di kena. Lagi. Hanyo majak ka umah ai dang. Iyo. Jadi wak kalau nak ka umah ai ko sagan wak kan. Dulu yo akrab samo inyo kan. Ah, acok ka umah ai. Kini ka umah ai lah. Bos tarimo tawaran ka rumah ai? Iyo. Amuah, Bos? Iyo. Amuah, Bos? Amuah. Ah, iyolah kalau gitu. Pergi tu, anu, ka rumah ai. Bagus. Ka rumah ai lah. Serius dah, Pak? Iyo, serius, Pak. Tadi, Pak. Sagan wak kan. Apo lah? Ado kini ko wakatu tu luang nyo ka rumah ai. Dia kanyang bawek ni. Ah, tenang tu nyo dah. Awak demi bos ikuik ni, balik. Lah, Gus. Kan bos, Gus. Nah, inyo kah? Nah, kah? Ma kah? Kalua ntah. Kami tibo kawan kalua. Ah, sabanta nyo tu. Duduak siko lu. Lamo. Sabanta nyo. Lamo ajo? Ado paralu sabanta. Oh. Ado sabanta ka dibali ah. Iyolah. Duduak siko ntah lu. Kami tunggu lu yo. Yo, yo. Deh, capek gua. Jalan mano ajo? Jalan lamo jo, santai lah. Oh, dah nak orang lamo. Woi, woi, duduak, woi. Ma duduak ajo. Kuduak ah. Oh, oke, gua lancar. Alah. Oh, iyolah. Lancik den, kolornyo mahal lah, mangko takuik basah. Woi. Woi, Ris, jam. Jam 3 lah seperempat, Bos, bebe doon. Ah, Ris, ni, ah. Kamu sampai empat, Bos. Ada kami jadi ada makan ni, dang. Piring lapar sudah, dang. Lapar, baik, Bos? Iyo. Awak iyolah, jam. Ris. Ah. Woi, angkau ni tadi dah. Ancak ayam dah. Siap, Bos. Ah, tapi ayam kau nak salah biaya. Iyo. Lebih goreng suang abok pi yo. Oh, ayam sembarang lah, nak. Banyak lah ayam bumbu apa panggai tu kan lah. Tapi lah, tu lapar. Oh, pelo kau? Yo, kau ni serius yo. Yo. Eh, baru duduak lah, suruah pilih ah. Suruah lapar. Demi bos, Bos. Demi bos. Jalan mau nak? Kecil ah. Ah. Jangan kuek nah. Jadi badan nang ngenek ah, angkek lah dan. Jalan mau nak? Wah, lelok lah. Iko ah. A few moments later. Siapa masak ni, Riz? Hmm? Masak ni, kau? Apo, Bos? Alamak, dia dah. Lamak nak, Jo? Iyolah, sia masak. Kalau yo, awak dah jo kanyangan bana. Ah, lah barek paruik awak jo, bacito eh kau. Amak, amak. Aduh. Sia ulang tahun kau? Kan ya, Jo. Awak yang buek mah. Untuak siapa tinggal ni kau? Tinggal ni kau. Lemak eh? Tak style je. Awak buek mah, balun dak lemak eh. Bosok letak aja. Chicken. Oh. Nampak ni chicken siko deh. Chicken, chicken ko sia, Jo? Ayam, Jo. Ah, di ma main eh? Siko lah pelapiannya. Dek tu bambiak. Ayam tadi, awak cari lakang ado bapempes ado. Ayam nyo bapempes ndak? Iyo, bapempes. Tapi nyo nak bini, batangga pempes eh. Lah, lah si chicken bambiak ko. Hah? Oi. Nyo si, nyo di balakang main dia. Tenang, gua. Ayo, main goreng. Awak ndak ado lah, ko nyo diambiak-ambiak je tanam ayam, ayam ambiak di. Nyo ayam ajo Sapril bapempes patang. Iyo, ndak ado. Tadi ado pempes ndak? Ado lah. Ado pempes itu. Iyo, bana eh lah. Ayam nyo pempes tapi. Ah, lelok kalian wah. Eh. Macam malu ni udah naik wah. Chicken ko ndak? Ah, sawadikap, tangeo.